Azul i wi ɣ-d-ismeḥsisen. Azul i wi ɣ-d-ittwalin, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, aql-aɣ di lexla. Chopal. Wis, teẓram akk, les dimanches, l'après-midi, on travaille pas, donc mi yekfa akk cṭuḥ n ccɣel deg uxxam. Une petite balade. Une petite balade, en plus, ssmana kamel nettwali les réseaux sociaux ččuren wulawen-nneɣ. Donc nebɣa diɣen takit ad d-nefk ula d nekkni tikti-nneɣ aṭas n leḥwayeǧ. Tamezwarut, d winna Yasmina Lexrani neɣ isem-is. Yasmina Lexra-agi, normalement, d aḥbib n winna Lewnis Ayt Mengellat. Walaɣ une vidéo, yeɛni, d tacemmat tameqqrant. Teɣleb tagi Lmuradi yettawin tiḥdayin ɣer lḥebs. Teɣleb-itt. Teɣleb-itt. Xaṭer Lmuradi-agi tura ttawin tiḥdayin ɣer lḥebs, ccɣel les Algériens ur d-heddren ara fell-as, tu vois. Mi wagi, atna d les Kabyles algériens heddren-d fell-as. Donc, c'est-à-dire ad slen akk medden belli le racisme i yesɛa deg wul-is ɣef teqbaylit. Wagi yettekki i l'opération Zéro Kabyle, yettekki mliḥ, mliḥ, il fait partie, c'est la seule personne yesɛan, tettwassen akkagi, yeɛni txeddem tiktabin. Wagi iwet-d di tmeṭṭut taqbaylit tiyita tameqqrant. Zeɛma d taqbaylit, ma d-inin l'umma lɛarabiya, nekkni xas. Ma d-inin kečč d aqbayli, xaṭi, ur ilaq ara. Ihi, a Yasmina Lexra, nekkini, je ne fais pas partie de l'umma ɛarabiya. Moi, je fais partie de l'umma amaziɣiya. Je suis kabyle et je suis fier. Tameṭṭut taqbaylit mačči d tazzayrit, mačči d taɛrabt. Tameṭṭut taqbaylit d tamaziɣt. Tameṭṭut taqbaylit d tafriqit. Nekkni, on est des Africains, on n'est pas des Arabes. On n'a rien à voir avec vous. Keččini, xas ad d-tiniḍ ana ɛerbi. Nekkini, j'ai pas le droit de dire moi je suis kabyle. Eh ben, je suis kabyle et je suis pas musulman, je suis pas obligé d'être musulman. Parce que je ne suis pas un arabe. Oui, forcé, terram-aɣ d inselmen. Terram imawlan-aɣ d inselmen. Ila tɛawen-iken Fransa, lalla-twen Fafa, umi tettakem lgaz, umi tettakem lpitrul. Nekkni nḥawez-iten-id syin. Nekkni nxuqer-iten-id di Tefriqt Ugafa, nxuqer-iten-id di tmurt-nni, iṭrasin nutni, tagi umi tsemam Lǧazair. Tfehmeḍ? Tagi d Iṛumyen i wen-yefkan drapeau, Émile Biscot i wen-yefkan drapeau. Kunwi tt-izedɣen, ay Aɛerbuben, a les Kabyles algériens, ur tezmirem ara même pas txedmem l'hymne national. Ur tezmirem ara même pas txedmem l'hymne national algérien. D Mufti Zakariya i wen-t-id-ixedmen, ur ẓriɣ d acu, c'est un Égyptien neɣ c'est un Tunisien, i wen-d-ixedmen Qassaman. Vous n'avez, ulac acu txedmem akka s taɛrabt-agi i Lezzayer. Lezzayer-agi tettras-itt Fransa, txedem-as iberdan Fransa, txedem-as lakulat Fransa. Nquqer-iten-id nekkni. Ad ɣ-ixdeɛ Rebbi. Lukan neḥric, ad ten-neǧǧ. Ad nuɣal d irfiqen, akken ad ken-nqaqer kunwi iqqimen 14 leqrun, tugim ad tḥefḍem taqbaylit, nutni aṭas i iheddren taqbaylit. Ma tecfam même, winna iɣenna akked Yidir s teqbaylit. Enrico iɣenna s teqbaylit. Yerna c'est un juif, nwen, Qsenṭina i yezdeɣ. Tura tesnulfam-aɣ-id, walaɣ yiwen n live, as-iqqar, ad nleḥḥu, ad nxeddem lfitna. Xeddmen lfitna i Fransa bac ad tuɣal musulmane. Ma tekcem-d tneslemt ar Fransa, ẓram d acu d-tawi tneslemt. Lmizirya, lḥif, chômage, lkif. D ayen i d-tawi tneslemt. Ur d-tawi ara rrbeḥ. Ur d-tawi ara lehna. Tettawi-d leqtila, ajenwi, takerḍa. Tettawi-d ad d-terwi tmurt. Ma yella d ṣṣeḥ, txeddem lfitna-agi akken i t-id-yenna wagi di live, as-yeqqar yenna d aqbayli. S-iqqar mi Mḥemmed Aberkan-agi, ad d-yas wass-is, ur yezmir ad d-ikcem ar tmurt. Bien sûr, mi llan iḥerkiyen am kunwi. Bien sûr, ur nkeččem ara i tmurt. Kan llan yirgazen am nekni, ad nekcem i tmurt. Mi irgazen akk tenfam-ten-id syenna. Wa yerwel-d i lebḥer, wa ikka-d lebḥer, wa ikka-d igenni, wa kul yiwen amek i d-yerwel meskin. Ɣef laǧal-nwen ay inselmen. Terram tamurt d axnac. Terram tamurt d agudu. Anda tɛeddam ya Laṭif? Je le dis, je le redis. Fehmet iman-nwen. Xeẓẓret akk anda tɛeddam, xeẓẓret akk les pays tzedɣem. Llan les pays arabes musulmans, ils sont riches. Les richesses-nsen, lukan mačči d les Anglais neɣ d les Américains neɣ d Iṛumyen, wellah ma ččan deg-sent duru. U yerna anwa i itetten deg-sent? Ḥaca ugad iḥekmen. Wellah ar cceɛb-nsen ara iwaccer. Ama d l'Arabie Saoudite, ama d Lkuwayt, ama ahan tṛuḥum akk tettwalim, tettwalim-ten. Ay ifenyanen, ad txemmlem, ad terẓem iqerray-nwen, bac ad tmeyyzem, bac ad d-takim, ad d-tlim allen-nwen, ad teẓrem anda tetteddum, ansi ad d-tekkam, anda tleḥḥum. Kunwi xaṭi. Tlulem-d i Ṛebbi, ad temmtem i Ṛebbi. Lukan i Ṛebbi dɣa cwi. Tlulem-d i Muḥemmed, ad temmtem i Muḥemmed. C'est grave. Lɛebd as-yeqqaren, nxeddem lfitna, nleḥḥu s leɛqel, s leɛqel, Fransa am ass-a ad tuɣal musulmane. D acu ad d-tawiḍ? Ahan a sidi terra-tt musulmane. Ad iɣleq Renault, ad iɣleq Peugeot, ad kksen iportablen, ahan a sidi ad nuɣal akk s ičumar iqendyar di Fransa. Ad nṭerrik deg iberdan, ad nestenǧi, ad nettẓalla, ad nxeddem les virages, tẓallit deg iberdan, ad terẓem iqerray-nneɣ s les haut-parleurs, tout ça, i umbeɛd? Anwa irebḥen akk deg-s tagi? Trebḥeḍ kečč ay Aqbayli. Akka trebḥeḍ i tmurt. D acu k-tefka tmurt? Ahan tebɛeḍ tineslemt. D acu k-id-tefka? Ad k-tebnu leǧwameɛ, teǧǧa-k i ccer. Tettawi-yak yessi-k ar lḥebs. Tineslemt-agi i k-ten-yettawin. Lmuradi-agi yerran tineslemt i la constitution, i ken-yettawin ar lḥebs, i yettawin arraw-nwen. I ken-yerran d agudu, ass-a tuɣalem d les ordures. Ay Iqbayliyen inselmen, d les ordures. Lmuradi i tuɣalem. Wellah ma ḥesben-ken akk, ma ẓran akk ma tegzistim neɣ ala. De toute façon, ttawin-ken akk ar lḥebs, ili-k musulman, zzux neɣ ur ttzux ara, ttazzal ar lǧameɛ, ur ttazzal ara, kif kif. Kkreḍ-d ayen, mazal-ik di ccer, mazal-ik di lḥif en 2024. Mazal-ik s ilefḍan, mazal-ik taqit n waman ur tesɛiḍ ara. Mazal trisiti ur tt-terwiḍ ara. En 2024. Mazal taqerɛet n lgaz ad tt-id-tɛebbiḍ deg uɛrur-ik, ad tt-id-tɛebbi yemma-k. Ay awen rxis. D tamɛict-inna, tsemma-as tamɛict. Tura ma ur twalaḍ ara, aql-i nniɣ-ak-d amek tettɛiciḍ. Ma ur tesleḍ ara, aql-i ay d-tesleḍ, ad k-d-iniɣ amek tettɛiciḍ. Tu ne vis pas. Tu es mort. Temmuteḍ, temmuteḍ. Aql-ak temmuteḍ, yerna aql-ak di ǧahennama. Kkes aɣbel. Ma d lekdeb, tu n'es pas au paradis, ma tettruḥuḍ ar lǧameɛ, neɣ tettruḥuḍ, lqut tectaqeḍ. Tamuḥeqranit, iǧadarmiyen sya, ibarajen, ssiɛqa, lɛesker, yemma-t deg yemma-twen, awi-d lekwaɣeḍ-ik d taddart-ik. Lxedma ulac. Gma ara d-yili ara yettxemmim ad yeffeɣ ar Fransa. Akken ad d-llint wallen-is, ad yettxemmim ad yeffeɣ ar Fransa. Akken ad k-id-iwali keččini en tant que baba-s. Tettazzaleḍ ar lǧameɛ, ad yettxemmim mmi-k ad yerwel. Ma d ur k-yettwali ara. C'est incroyable. Acu ara wen-iniɣ? Wekkleɣ-awen Ṛebbi d aya. Tamurt taqbaylit ad ken-ixellṣen. S tmerɣiwt-nni tesserɣem, tefkam afus, ass-agi tessusmem. Anda llan akka inselmen-agi algériens i d-iruḥen akka ad ssexsin times? Anda llan? Jamais walaɣ yiwen s učamar s uqendur iruḥ-d ar Larebɛa ad yessexsi times. Tefkam-aɣ axeṣṣar. Ula d ccix lǧameɛ n Larebɛa yugi ad d-yefk haut-parleur, ad berrḥen ad d-awin aman. Neɣ ad d-yini tidet n wayen yeḍran. Arraw-nwen atna d condamnés à mort. Serɣen nutni, nɣan nutni. Ad nxelleṣ nekni. Asmi ara yi-d-tinim, tefka-yawen-id, wellah ar ccɣel n uzrem, tmurt-nni tettɛicim akka, am tneslemt-nni-nsen, am ddewla-nsen. Azrem ur yettak ara taqemmuct. Ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ bisou. Ẓer acu ara yeḍrun yid-k. Kenwi ad tettnadim ad tessudlem azrem, u yerna deg uqemmuc. Neɣ teṭṭamaɛeḍ deg umcic taqeṭṭiṭ. Aha kan efk-as ciṭuḥ n weksum i umcic, ma tuɣaleḍ xdem afus-ik, ma ur k-id-yejriḥ ara s waccaren-is. Aḥlil. Remarque nuɣal d iqjan. Ha? Ma teslufuy-awen, a ɣ-tekkatem. Ma wid i ken-yekkaten, a sen-teslufum. Akka i d aqjun meskin. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Smeḥt-aɣ kan. C'est juste Yasmine Lxeḍra. Ur ḥwaǧeɣ ara yessi-k ad walint Ḥmed Aberkan, parce que yessi-k d taɛrabin. Nekk ḥemmleɣ ad walint kan teqbayliyin. Ur ḥwaǧeɣ ara akk taɛrabt ad twali live-inu. J'ai pas besoin akk ad tqerreb, même aqerreb akka i d-twali, ɛeddaɣ-d passage kan, ur ḥwaǧeɣ ara. Surtout yessi-k. A lexra, a Yasmina lexra. Ma d kečč ay tmangla, ur k-ittfawt ara, kečč i t-id-yewwin. Kečč i ɣ-d-yawin s axxam. Ayaw dayem akk s axxam a ɛemmi. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Ah? Ilaq ad txedmem akk tigi. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ara keččini, ad tessiwleḍ, ad s-tiniḍ ur ilaq ara ad d-tiniḍ lehdur-agi. Elle va s'excuser. Acḥal tɣennaḍ ɣef teqbaylit keččini a Lewnis Ayt Mangellat? Acḥal tɣennaḍ s teqbaylit? Amek? Keččini tɣennaḍ s teqbaylit, yewwi-k-id, tewwiḍ-t-id. Tettruḥuḍ ɣur-s, yettruḥu-d ɣur-k. Ass-agi taqbaylit ur s-d-yettstenyi ara, xaṭer s wacu tettɣenniḍ kečč, s l'anglais neɣ? Wala ɛmer sliɣ Ayt Mangellat tettɣenni s l'anglais. Ma wala akka s teqbaylit, a Yasmina lexra. Truḥ-d ar Tizi Wezzu, Tizi Wezzu s teqbaylit i heddren. A Yasmina lexra. Widak umi tefkiḍ, umi tdidikasiḍ, ass-nni ur d-tenniḍ ara. Mi d-truḥeḍ ar Tizi Wezzu. Ziɣ d bu nefri. Ha? Ziɣ n win akken yettbeddilen la couleur, ma i leḥcic azegzaw ad yuɣal d azegzaw, ma leḥcic d awraɣ ad yuɣal d awraɣ. Akka. Bu nefri i s-neqqar nekni s teqbaylit, teẓram acu s trumit. Aḥlil. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ur ken-ittfat wara akk kra n win isetten di lqaɛa n teqbaylit, ikkat deg-s. Kra n win i d-irekḍen akal n teqbaylit, iwet deg-s, ad ixelleṣ. Tôt ou tard. D Ṛebbi-agi-nwen ay inselmen i d-iceggɛen ar ɣur-wen bac ad ken-ssakiɣ belli ayagi txeddmem diri-t. D Ṛebbi-agi-nwen akka i tettagadem, i tettɛebbidem, i d-iceggɛen ar ɣur-wen bac ad wen-iniɣ a Leqbayel, kullec d akellex, d lxerṭi. Ṛebbi mačči d aɛrab. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.